¿Te imaginas que el precio de tu billete de avión cambiara solo porque la IA sabe que puedes pagar más? ¿O porque se dio cuenta de que estás emocionalmente vulnerable? En Estados Unidos, este miedo se ha convertido en un tema serio de debate. ¿La razón? El uso de inteligencia artificial para establecer precios personalizados en los vuelos. La sospecha recae sobre Delta Airlines, que supuestamente planea usar IA en parte de sus rutas. La compañía niega que vaya a individualizar precios, pero ya tiene una alianza con una startup de precios basada en IA llamada Fijar. El problema, según los senadores estadounidenses, es el siguiente. Si la IA conoce tus datos, tu historial de búsquedas, tus ingresos o incluso tu estado emocional, puede calcular el precio exacto que estarías dispuesto a pagar por un billete. El llamado punto de dolor del consumidor. Delta asegura que no lo hará. El gobierno estadounidense, por si acaso, ha dicho que investigará el caso.